tai wungkat lung ai, anhte a sarama marai, ngai hte nga marai manga, anhte nga ai sha gaw chyeju hte rawt tsat ya rit. Sarama Greng Roi San, Shanum Marip Htu San, Shanum Slow Ja Num hte, sarama Myitung Zung Htang hte ngai rai nga ai, ngu anhte ngwi pyaw jawng ngut sai. Ya du na ra ai shaning kaw gaw, grau na amyu sha jawng hpe grau mai kaja hku na anhte shakut sa wa na sarama ni re, ngu yawng lahpawk dum na jawm shagrau la ga. Ngu na anhte ndai kyu hpyi ngut ai hpang gaw, anhte a kasha rai nga ai Lawaw Ruth Ja Mun Awng a dai daw lamat la ai kyu hpyi lamang nga na re ngu, nawku ngut ai hpang shinggan kaw jahkring pru rai na, anhte ndai kaw bai zup rai na, ndai ntsa htap kaw sha galaw na re, ngu nna, dai ning na anhte kanu ni hpe shagrau ai lusha hpe mung, anhte Lawaw dum nta ni hku na, tsawra myit hte anhte kawa ni yawng a malai hkyen lajang ya ai lam re ngu tsun shana mayu ai. Grai chyeju kaba sai, ya dai ning na ga baw gaw, nkau mi Facebook kaw mu sa na re i, ga baw hpe ngai Abela mare na hpaji rawng ai kanu num ngu na jaw da ai. I dai gaw, kasi kaja sanit hku na dai ni garan kachyan mayu ai. Hpa majaw dai ga baw hpe lata ai i, ngu ai shaloi, dai ni anhte kanu ngu ai hpe chyeju ni hpe anhte dum ai i, ningtawn ai kanu ni a chyeju ni hpe anhte shakawn shagrau ai shaloi, law malawng gaw anhte amying shingteng hpe dum ai ni law ai i, mungkan gaw grai byin ai kanu ni, labau hta ka da ai kanu ni, mying hte ka da ai kanu ni law law nga ai zawn, anhte mying n chye ai sha i, anhte hpe atsam marai hte woi awn mat wa ai kanu ni law law nga ai ngu hpe dum shangun yu na re ngu i. Dai majaw anhte hpyen la kaw pyi naw annung su ja nga nga ai i, ningtawn ai hpyen la ni law law nga ai, nkau mi mying nga ai, nkau mi mying hku na n chye lu ai. Dai majaw anhte a asak hkrung ai aten hta i, tinang labau hta mying hku na ngam kau da ra ai lam i ahkyak ai hta grau nna gaw, tinang a atsam marai, kaja ai atsam marai hte mungkan ga ntsa, mungkan a labau hta ngam kau da ai lam gaw, grau mai kaja nga ai, ngu ai hpe ya, 2 Samuela laika 2, kaba 20, kaji 16 kaw na 22 kaw mahta re nna, n-gun jaw mayu ai. Ndai hpaji rawng ai kanu num a lam hpe anhte Chyum laika labau hta hti yu yang, mying hku na anhte n mu lu ai. Kadai re anhte n chye. Rai timung, shi a marang e, ya ndai mabyin hpe hti yu ai shaloi, tinang a mungdan, tinang a lamu ga, tinang a amyu sha ni hpe mayak manghkang kaw na hkye mawoi la ai kanu langai re. Dai kanu gaw hpaji mung rawng nga ai, ngu na masha ni kadai n gwi ai aten hta i, shi a lamu ga, shi a amyu sha ni a matu shawng kaw gwi gwi tsap gwi ai kanu langai re, ngu hpe mung, ndai Chyum daw hpe hti yang anhte mu lu nga. Ndai Chyum daw de n sa shi yang, shingdu labau de kachyi mi tsun dan mayu ai, dai mabyin. Gara hku byin wa ai nga, anhte yawng chye hte maren, hkawhkam Dawi, shi a hkawhkam aya hpe shi a kasha Absalom kashun la ai, shi kasha a lata kaw na hkawhkam Dawi kalang mi bai, shi a hkawhkam aya hpe bai lu bai zing la ai, ngu na htaw Jerusalem Htingnu kaw shi sa hkring sa taw nga ai ahkying ten hta, i, shi kasha zawn sha, ndai Sheba ngu ai wa gumlang ai hpe kalang bai hkrum ai. Dai majaw ndai Sheba hpe rim na matu, Dawi hkawhkam gaw shi a hpyen jau bu rai nga ai Yoap hte shi a hpyen luksuk ni hpe i, dai Sheba ngu ai mare de dat dat ai rai nga ai. Shi a hpyen shangun dat ai hte maren, shi a hpyen jau bu mung, shi a hpyen luksuk hpe shaga re nna, ndai Abela ngu ai mare hpe wang re nna, Dawi hpe gumlang ai Sheba hpe rim na matu, laja la na shakut taw nga ai aten re. Kade du hkra shakut ai i nga, ndai Abela mare bungku hpe run re nna, kata de shang re nna, Sheba hpe rim na matu shakut taw nga. Maga mi hku tsun gaw nga yang gaw, ndai Abela mare ting, Abela masha ni yawng jam jau hkrum na ri ri re aten gaw, byin taw nga ai aten re. Dai aten hta daw kaba 20 daw kaji 16 gaw hpa tsun ai i nga grai hti dan na. Shaloi da, dai hku byin taw nga ai aten hta, shaloi hpaji rawng ai num langai mi mare na pru jahtau ai gaw da, madat yu mu, madat yu mu, ngai Yoap hte shaga lu n ga, Yoap hpe nang hte sit sa yu na da, ngu nna tsun ya mi, nga ai. Kalang kalang anhte kawa ni she n-gun grai ja dum ai i. Ya ndai Abela mare gaw num sha nga n rai nga. Kawa ni mung law law nga na re i. Tinang dum nta gaw tinang baw re, tinang mare gaw tinang gaw salang kaba re ngu na i, grai re na i nga ai kawa ni mung law law nga na re. Rai tim, kaja wa, tinang a lamu ga, tinang a mare, tinang a amyu sha ni, jam jau hkrum wa ai ten hta, ndai chyum mungga gaw, tinang hkum tinang n-gun nga dum ai kawa ni langai mung n pru wa, tinang hkum tinang grai naw i n-gun ja dum ai ram mung langai mung n pru wa, kadai pru wa ai i, nga yang, num langai pru wa ai. Ndai num gaw hpaji rawng ai num re da. Ndai num gaw yawng na malai shawng gaw gwi gwi pru na, shi mare de shi a mare masha ni hpe duk hka jaw hkyen ai, hpyen jau bu kaba hpe tsun ai, marawn ai ga rai nga. I dai ni kalang kalang, anhte a dinghku kata, i anhte kawa ni, i, grai re na anhte she byin ai, i anhte she baw re ngu na grai grang ai aten ni nga. Rai timung ya, Chyum laika gaw shadum nga, hpaji rawng ai num gaw, kaga aten she, i, n grang ai rai timung, kaja wa shi a lamu ga shi a amyu sha ni, jam jau hkrum wa ai aten hta, yawng na malai, shawng kaw gwi gwi tsap gwi ai atsam marai hte hpring nga ai, ngu hpe dai kaw mu lu. Dai majaw anhte kanu ni, kawa ni, la rai rai, num rai rai, yawng gaw atsam marai rawng na re. Rai timung, Karai Kasang anhte hpe ren di jaw da ai atsam marai hpe, ya ndai hpaji rawng ai kanu num zawn, ra wa ai aten hta, lit la chye ai, lit la gwi ai, lit la lu ai atsam marai gaw, dai ni anhte hpaji rawng ai kanu num ni hta nga ra ai zai byeng ya re, ngu hpe Chyum laika hta mu lu. Dai ni anhte zai byeng ya ngu ai shaloi, daksu jawng kaw na n mai sharin la, zai byeng ya ngu gaw, tinang a mahkrum madup, tinang a makau grup yin kaw na anhte sharin la ai lam rai nga. Dai majaw, ndai kanu num hpe janmau gade lu ai kanu num ngu n tsun ai, hpaji rawng ai kanu num rai nga ai. Hibru laika daw kaba 13:6 hta, dai Madu ngai hpe karum ai wa rai nga ai da, ngai hpa mung n hkrit nga nngai, masha wa ngai hpe hpa di lu na n ta, ngu nna nden ja ai myit hte anhte tsun nga ga ai. Ya dai mungga kaw tsun ai hte maren, tengman ai nden marai hpe jaw ang ai aten hta lu shapraw ai atsam marai hpe ndai hpaji rawng ai kanu num hta mu lu ai. I, dai gaw, nambat langai ngu na nden ja ai myit hte tsun shaga gwi ai ngu kasi hpe, ya ndai kanu num hta mu lu. Nambat lahkawng, ndai kanu num a myit gasat hta hpa myit gasat rawng ai i nga, shada da hkungga lara di chye ai. 2 Samuela daw kaba 20 kaji 17 hta, hpa tsun ai i nga, ndai kanu num wa hpyen jau bu Yoap hte tsun shaga ai shaloi, dai hku tsun ai. Dai majaw da, Yoap sit sa wa yu yang, shi marawn ai a marang e hpyen jau bu wa pru wa rai nga. Dai numsha gaw da, mayat hpaji rawng ai kanu num gaw, nang Yoap rai nga n ni, ngu wu yang, rai nga nngai, ngu wu ai da. Bai dai numsha gaw, na a mayam jan a ga madat la ya rit, ngu wu ai da. Yoap mung madat na nngai, ngu nna htan wu ai da. Ndai num gaw hpaji rawng ai num re. Rai timung, tinang a hpaji hta gumrawng ai lam n nga ai sha, masha wa hpe tsun shaga ai shaloi, gara hku tsun ai i nga, na a mayam jan a ga hpe madat la ya rit. Shi hkum shi shagrit ai, tsun shaga ai manang wa hpe hkungga lara di chye ai atsam hte hpring nga ai, ngu hpe ndai Chyum daw hta mu lu. I, kalang kalang anhte hpaji grai chye dum, tinang hkum tinang grai byin dum re yang, manang wa hpe hkungga lara di na, tinang hkum tinang shagrit na, ngu ai myit masin, anhte mat mat chye. Ya, dai kanu num gaw anhte hpe shadum nga ai. Shi dai hku masha wa hpe hkungga lara di na, shi hkum shi shagrit shanem ai de tsun shaga ai a marang e da. Hpyen jau bu wa mung gara hku tsun ai i nga yang, nang shaga na ga hpe ngai madat na nngai da. Chyum laika gaw hti yang, dai hpaw mi wa gara zawn e hpaw mi re, ndai hpyen jau bu wa n chye, hpaji rawng kun, n rawng kun shi n chye, rai timung, shi hpe hkungga ai a marang e, Israela a hpyen jau bu kaba mung shi hpang bai hkungga lara galaw ai, ngu ai lam hpe ndai mungga hta mu lu ai. I, Ga Shagawp laika daw kaba 16 kaji 18 hta, gumrawng gumtawng ai gaw da, hten byak ai a shawng e, myit kaba ai gaw kadawng mat ai a shawng e rai nga ai. Anhte hpe sadi jaw da ai. Dai ni anhte hpaji gade chye ai mi rai rai, nden marai gade rawng ai mi rai rai, tinang hkum tinang shagrit shanam ai lam n nga ai, masha wa hpe mung hkum ga lara n di chye ai hpaji gaw kaman lila re, ngu ai hpe anhte makau grup yin hkan e anhte law law mu lu na re. Dai ni anhte ya ndai Chyum daw kaw mu lu ai hpaji chye ai, hpaji rawng ai kanu num jaw gaw, shagrit ai hte maren manang wa hpe mung hkum ga lara di chye ai. 1 Petru daw kaba 20 kaji 17 hta, nlang chye hpe hkum ga lara di mu da, kahpu kanau ni hpe mung tsawra nga mu, Karai Kasang hpe hkrit kamyin nga mu, hkawhkam wa hpe hkum ga lara di mu. Dai ni manang wa hpe hkum ga ai ngu ai lam gaw, hpaji rawng ai ni a sat lawat re, ngu hpe nambat lahkawng hku na mu lu. Nambat masum hku na gaw anhte kasi la ging ai lam gaw, tinang amyu a ntsa chyeju hte sadi dung ai, atsam hte hpring nga ai. 2 Samuela daw kaba 20 kaji 19 hta, mayat hpaji rawng ai kanu num gaw hpa tsun ai i nga, shi hkum shi tsun nga, Israela amyu hta ngwipyaw lam hkan nna, kangka dingman ai jan langai mi rai nga nngai. Ndai gaw hpaji rawng ai ni a hkam la ging ai myit gasat re. Dai myit gasat rawng ai a marang e, shi a lamu ga, shi a amyu sha ni jam jau hkum hkrum taw nga ai aten, kadai mung shawng de i, pru wa na yawng a malai, i, sak nawng gwi ai atsam marai n rawng ai ahkying aten rai timung, hpaji rawng ai kanu num gaw, yawng a malai shawng de pru nna gwi gwi tsun shaga ai. Gara kaw na lu la ai myit gasat re, gara kaw na lu la ai n-gun atsam re. Shi a myit gaw shi hkam la ai lam rai nga. Galoi mung, nye a marang e, nye a amyu sha, nye a lamu ga, jam jau jam hkrau n mai byin ai, chyeju jaw lu ai kanu ngai tai na re. Ra ai ahkying ten hta gwi gwi shawng de pru wa ai lam re, ngu hpe mu lu. Ndai Chyum daw hpe hti yu ai shaloi shi gaw da, kangka dingman ai jan langai mi rai nga ai. Dai ni anhte Jinghpaw ga malai i, Jinghpaw ga malai nga ai, dinghpring ai nga i, anhte hpring na matu, i, anhte masha gaw ding ra. Anhte asak hkrung lam hta n ding sai kaw na gaw, dai wa hpring na matu mung n mai byin ai. Ya dai kanu num gaw, ngai gaw dingman ai, dingman ai majaw, dinghpring ai, dinghpring ai majaw, sadi dung ai, sadi dung ai a marang e, anhte mayat tsun ai hte maren, shi a lamu ga, shi a amyu sha ni a ntsa mai kaja ai amu hpe lu shabyin ai lam re, ngu hpe mu lu. Dai ni anhte makau grup yin hta, i, mungkan labau ni hta, hpaji grai chye ai ni a marang e, shada da majan byin ai, hpaji grai chye ai ni a marang e, shada da ga li ga law, dumbri dumbra re ai lam ni law law nga. Ya ndai kanu num a sat lawat hpe yu yang, tinang hpaji kaje chye timung, tinang a marang e shada da ga li ga law, hka wa bra wa ai lam byin ai rai yang, dai gaw hpaji rawng ai, dinghpring ai ni a myit gasat, sat lawat n re, ngu hpe anhte dai kaw na mai sharin la. Dai majaw, Shakawn Kungdawn daw kaba 98 kaji 3 hta hpa tsun ai i nga, shi a chyeju de sadi sahka, Israela nta a matu shi dum nu ai. Dai ni hpaji rawng ai ni hkam la ai myit gasat rai nga. Tinang a marang e, chyeju n lu jaw ting pyi naw, mai kaja ai lam sha shabyin ai, mai kaja ai lam sha shabyin ai. Nambat mali, shada da hpe shadum jahprang chye ai, hpaji chye ai ni a arawn alai nambat, anhte kasi la mai nambat mali gaw, 2 Samuela daw kaba 20 daw kaji 19 hta, nang chyawm gaw da, Israela mare, Israela kanu langai mi hpe hpya kau na maw nga ndai da, Yehowa saling wunli hpe hpa rai mayu kau mayu a ta, ngu wu ai. Ndai lam hpe yu ai shaloi, hpyen jau bu Yoap, i, Abela mare hpe sa wang ai ngu gaw, mare hpe jahten yu na sa n rai nga, mare masha ni jam jau jaw na matu sa mung n rai, shi a yaw shada lam langai hkra nga, shi hkawhkam hpe gumlang ai Sheba hpe rim na matu rai nga, rai timung, Shi yaw shada ai hte nhtan shai re na, shi a yaw shada ai hpa re ngu hpe malap kau na ya, shi galaw ai amu bungli mahkra gaw, shanhte hte amyu bung ai, Karai Kasang hpe chye ai mare amyu masha ni hpe jam jau jaw na maga de rai wa ai. Dai hpe mayat hpaji rawng ai num gaw mu re nna, shadum ai lam rai nga ai. Hpyen jau bu wa e, nang sa rim ai gaw gumlang ai Sheba, ya nang galaw taw nga ai gaw, Karai Kasang a sali wunli, Karai Kasang a kashu kasha ni hpe jam jau ai de galaw nga wa ai. Shadum ai a marang e, da, Chyum laika gaw hpa hpe mu lu i nga yang, hpyen jau bu Yoap mung, n nye ai maga de galaw ai i, Abela mare hpe jahten na, Abela mare masha ni jam jau na, galaw shakut nga ai kaw na jahkring kau nna, shi a yaw shada lam hpe awng dang ai hte lu galaw ai, ngu hpe Chyum daw hta mu lu. Dai majaw, dai ni anhte hpaji rawng ai manu num gaw anhte hpe hpa shadum nga ai i, nga yang, dai ni tinang mai kaja ai, i, ngai kaja nga rai sai, masha ni hpa byin byin, ngai hte n seng ai, ngu ai myit ji kawt n rawng ai. Tinang sha n kaja ai lam galaw ai n re, masha wa galaw taw nga ai hpe mu yang mung, ndai gaw n kaja ai, n hkru ai, n mai ai lam re ngu hpe shadum jahprang chye ai gaw hpaji rawng ai ni a kraw hta rawng ai tsawra myit re ngu hpe mu lu. Ya dai ni anhte ga ngu gaw shaga ra i, ga ngu shaga shaloi da, ya dai ngai hti hkup ai laika buk langai gaw, ndai lam masum hte jen kau ra ai da. Hpa de jen ai nga lam langai gaw, ga ngu manau hpe bai shaga na hkyen yang, dai ga gaw teng n teng ngu hpe shawng myit yu ra da. E, teng ai nga yang mung, hkum shaga shi da. Tinang shaga ai a marang e dai ga gaw, manang wa a matu i mai kaja ai ga re kun ngu hpe myit yu da. E, mai kaja ai ga mung rai sai nga ting, hkum shaga shi da. Ndai ga shaga ai a marang e manang wa a ntsa akyu rawng n rawng hpe mung myit u. Dai lam masum hte hpring tsup ai rai yang gaw, dai gaw shaga ging ai lam rai nga ai. Ya hpaji rawng ai num wa shaga ai a marang e, Yoap n shut ging ai mara kaw na lawt lu ai. Anhte Jinghpaw ga malai nga ai i, anhte wan hkut hkut ai ngu gaw, wan wut ai masha nga na re nga i. Dai majaw, kalang kalang anhte makau kaw manghkang byin ai lam ni mahkra gaw, anhte wan wut ai masha n tai na grai ahkyak ai. E, tinang nan gaw, wan gaw n hkru ai, rai timung, manang wa hkru taw hkyen hkyen re gaw, wan wut ai masha ni n byin na matu, ya dai ni anhte hpe shadum nga ai. Hebru laika daw kaba 13 daw kaji 16 hta, mai kaja ai amu galaw na hte, gam jaw gam ya ai lam hta hkum malap kau myit, shing re ai hkungga hpe Karai Kasang gaw sharawng awng nga ai. Dai ni mai kaja ai lam gaw tinang kaw nga ai sha n re, manang wa hpe mung mai kaja ai maga de lam madun chye ra ai. Dai gaw Karai Kasang ra sharawng ai lam re ngu hpe tsun nga. E, kasi la ging ai lam manga gaw hpa re i nga yang, shada da a pandung hpe jasan ya lu ai, shading ya lu ai da. 2 Samuela daw kaba 20 daw kaji 21 gaw hpa tsun ai i nga, Sheba ngu ai wa hkawhkam Dawi hpe gumlau sai da, dai wa hpe ap ya myit, shaloi rai yang gaw, dai mare na ngai wa na nngai, ngu nna htan wu ai. Yawng a malai, hpaji rawng ai num wa pru wa ai, mare hpe jahten ai hpyen jau bu hpe san ai, Yoap, nang hpa majaw jahten ai? Yoap tsun ai, ngai sa ai gaw, gumlang ai Sheba hpe rim na matu re, rim na matu re. Dai shaloi hpaji rawng ai num wa shadum na re. E, nang gumlang ai Sheba hpe she rim na matu nga yang, nang dai n seng n ngang ai, mare jahten ai, mare masha ni jam jau ai, bungli ahkying jahtum re na hkum galaw, nang Karai Kasang a sali wunli hpe shut ai maga de rai wa nga ai. Nang sa ai lam hpe nang asan sha mu nna, awng dang ai hte bai wa na matu ahkyak ai. E, dai kanu dum shadum ai a marang e, anhte ndai mabyin hpe hti yu ai shaloi, Sheba mung mare hpe jahten ai kaw na shazim kau ai. Ndai hpaji rawng ai kanu num mung nang ra ai Sheba a baw re n re i? Sheba a baw hpe la nna Yoap ta de ap ya. Yoap mung hpa kaga mi mare hpe jam jau n jaw sai sha, angwi pyaw de pahtau kawut nna, shi a lamu mungdan de bai wa ai, ngu hpe Chyum daw hta mu lu. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, anhte buga hpung kata hta mung, Kata da kalang kalang tinang gaw ding ai hku na lu hkawm nga ai rai timung, kaga dinghku nta masha ni tinang a manaw manang ni a asak hkrung ai lam hta, pandung, i, pandung gaw kaga, galaw ai lam gaw kaga, sha ai lam hpe mu ai rai yang, shadum jahprang na matu, anhte kaw lit nga nga ai, ngu ai hpe ndai hpaji rawng ai kanu num gaw anhte ndai Chyum daw a marang e anhte hpe shadum nga, anhte hpe shadum nga. Dai majaw, Ga Shagawp laika daw kaba 31 kaji 26 hta hpa tsun ai i nga, shi a n-gup hpaw yang hta hpaji ga pru nna, shi a shinglet n gaw n wai tara tsun nga ai. Dai ni anhte gaw masha wa hpe lam lu shading ai ni tai na ahkyak ai. Tinang a marang e masha wa lam shamat ai maga de n byin na matu sadi ra ai. Hpaji ga pru ra, tara hte seng ai tengman ai lam anhte a kraw kaw na shapru ra ai, ngu hpe Ga Shagawp laika hta anhte hpe shadum nga. Kasi la ging ai lam nambat 6 gaw hpa re i nga yang, masha wa hpaji jaw ai shadum ai lam hpe madat mara chye ai. 2 Samuela daw kaba 20 kaji 22 hta, shaloi dai numsha gaw shi a hpaji hte maren, mare masha ni hpang de wa nhtawm, shanhte gaw da, Biskit a kasha Sheba a baw daw la nna, Yoap kaw kabai jahkrat ya ma ai. Hpaji rawng ai num wa Yoap hpe sa san ai, nang hpa ra ai rai, nye hkawhkam hpe gumlang ai Sheba hpe lu yang rai sai, gara hku lu lu. Hpaji rawng ai num wa chye la sai, hpa ra ai re. Bai wa, shi hkai ndai manghkang hpe n hparan ai, manghkang hpe atsawm sha lu hparan na matu, Chyum laika gaw, hpaji rawng ai kanu num rai timung, da, Abela mare masha ni a bawng ban ai ga hpe madat ai, da, hpaji jaw ai lam hpe la ai, da, ngut na hpa galaw ai i nga rau re na bungli hpe jawm galaw ai a marang e, shanhte mare, shanhte amyu sha ni a manghkang kaba rai nga ai, Sheba ngu ai manghkang hpe angwi pyaw lu hparan nna, Sheba a baw hpe Yoap a ta de lu ap kau ai, lu ap kau ai. Dai ni anhte madat mara ai lam ngu gaw, grai ahkyak ai ngu gaw, anhte nawku hpung masha ni yawng chye na re. Ya anhte buga hpung kaw shang lawm ai ngu gaw, anhte kalang kalang, anhte myit ai mang ai lam ni yawng bung yang she bung na, yawng n bung ra ai. Rai timung, anhte myit hkrum na gaw ahkyak ai. Myit bung ai hte myit hkrum ai ngu, i, kaga ga she re. Rai timung, yawng myit hkrum lam lu na matu, anhte shada da bawng ban ai hpaji jaw ai ga hpe anhte hkum ga la ra re nna, madat mara ai lam gaw ahkyak nga ai, ngu ai hpe, ndai Chyum daw hta mu lu. Dai majaw, dai ni, ya anhte, dai ni ya 11 ning ya June shata ngai gaw, 11 ning hpring sai, anhte buga hpung. I, dai ni dai ahkying ten du hkra, i, dai hku ninggam hte ninggam anhte rawt jat wa ai, kung kyang wa ai, i, lam ngu gaw, i, marai langai byin na, i, marai langai ram na n rai nga, anhte shada da langai hte langai hpaji jaw hkat ai bawng ban la ai lam kaw, myit hkrum da ai lam kaw, anhte yawng myit hkrum myit ra ai a hkawm sa ai a marang e, awng dang ai lam de du wa ai lam re, ngu ai hpe, hpaji rawng ai num gaw anhte hpe shadum nga ai, ngu. Dai wa Ga Shagawp laika daw kaba 19 kaji 20 hta, hpaji daw ai ga madat la u da, sharin shaga ai ga hta la u da. Masha gaw hpaji gade chye chye, i, masha wa hpaji jaw ai, masha wa bawng ban ai, i, tsun ai ga hpe madat sai kaw na gaw, dai wa hkrat sum ai shani rai sai. Dai majaw, anhte makau grup yin, anhte a uhpung uhpawng kata kaw yu, ya na grai kamhpa ai ningbaw ningna ni grai byin ai ngu na labau hta anhte shakawn ai ni, shanhte a sat lawat hta kaja dik htum ai gaw, masha wa tsun ai ga hpe akaw alaw re na, chye madat ai, chye hkap la ai, i, kaja ai, i, kasi ningli hpe anhte mu lu na re. Ya, dai hpaji rawng ai num kaw na anhte sharin la mai ai lam gaw, madat mara chye ai, madat mara chye. Hpang jahtum na lam gaw hpa re i nga, mai kaja ai hte n hkru n hkra ai hpe dang lu ai. 2 Samuela daw kaba 20 kaji 22 hta, shaloi she shi pahtau dum nna da, ndai hpyen jau bu Yoap wa tsun ai rai nga, shaloi shi pahtau dum nna, masha ni mung dai mare na tinang nta de wa mat ma ai da. Yoap mung Jerusalem mare de hkawhkam hpang de bai wa ai da. Pahtau dum ai ngu gaw awng dang na bai wa rai nga. Hkawhkam wa shangun dat ai lip hpe atsawm sha lu gun hpa ai. Hpa majaw, myit hpaji rawng ai kanu num a marang e lu la ai chyeju re. Dawi mung shi hpe gumlang ai Sheba hpe lu sat kau ai. Hpyen jau bu Yoab mung shi hpe jaw ai lit hpe lu gun hpa ai. Arbela mare mung jahten sharun n hkrum ai. Arbela mare masha ni mung jam jau n hkrum ai. Arbela mare hta manghkang ngu na du wa ai, ndai Sheba ngu ai hpe mung, myit hkrum myit ra ai hte aloi sha hpa byin ai, sasan kau lu ai. Dai chyeju ni mahkra hpe yu yang, hpaji rawng ai num a marang e n hkru n hkra ai hpe mai kaja ai lam hte dang kau lu ai a majaw re, ngu hpe Chyum laika hta mu lu. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta gaw loi, i masha wa shabyi maga mi bye yang, maga mi bai tinang bye, i chyi mi n-gun rawng lahkawng lang bye, i masha wa kalang matsa yang tinang law law matsa, i masha wa n kaja ai tsun yang, grau n kaja ai tinang tsun, aloi sha rai nga. Hpaji rawng ai num gaw dai hku n re. Masha wa shi a mare hpe jahten sharun ai amyu myu, i, jam jau jaw ai rai timung, grai si mani ai ladat hte, i, zai hte, i, hparan ai a marang e, mayak manghkang ni mahkra hpe mai kaja ai hku na awng dang ai. Dai majaw Roma laika daw kaba 12 daw kaji 21 hta, mai kaja ai hte n hkru n hkra ai hpe dang kau u da, i, mai kaja ai hpe n hkru n hkra ai hpe dang kau u. Dai ni anhte laknak grau kaba ai ni, laknak n lu ai ni hpe dang kau na matu aloi sha re. I, masha n-gun grau law ai ni, masha n-gun n nga ai ni hpe, i, sat shamyit kau na, i, ka-up kau na matu aloi sha re. Rai timung, ya dai ni hpaji rawng ai num gaw anhte hpe shadum nga, tinang gade n-gun ja ai rai timung, masha wa hpe mai kaja ai hku na, i, manghkang hpe hparan ai, ngu ai gaw, hpaji rawng ai ni a kaja ai ningbaw kaja salawat re, ladat re, ngu hpe Chyum daw hta mu lu. Dai majaw ndai hpaji rawng ai num a lam hpe yu ai shaloi, myit ngai tsun sai. Amying hku na gaw Esta re, Rut re, Debora re ngu na, Chyum laika hta labau hta n rawng ai. Mying hku na n gumhkawng ai rai timung, atsam marai hku na dai ni dai ahkying ten du hkra, gumhkawng na anhte Chyum laika gaw mu lu ai lam re ngu. Dai majaw dai ni anhte kanu nhtoi hta, anhte MIKBC nawku hpung kaw shang lawm nga ai kanu ni, nanhte a marang e dai ni anhte dum nta ni alum la lu nga ai, dum nta masha ni alum la re majaw, anhte buga hpung alum la re ai, buga hpung alum la re a marang e anhte ginwang n-gun nga ai, ginwang n-gun nga ai a marang e anhte ginjaw kaw na, i masing masa bungli ni law law lu galaw ai. Dai ni mahkra gaw, ya dai ni gaw dung taw nga ai, nanhte kanu ni a atsam marai a majaw re, ngu. Dai majaw, dai ni anhte labau hpe yu yu ai shaloi, anhte mungdan, anhte amyu sha ni a labau hta, anhte a dum nta, anhte a buga, anhte a uhpung uhpawng hta, anhte hpe mayat na Arbela mare na hpaji rawng ai kanu num zawn, i, woi awn lai wa sai kanu ni law law nga na re. Nkau mi mying chye, nkau mi mying n chye. Ndai kanu ni a chyeju hpe mung anhte myit dum. Dai ni dai ahkying ten du hkra, kadai wa mi n chye timung, tinang nga ai atsam marai hte anhte hpe matut na woi awn nga ai kanu ni yawng a chyeju hpe mung anhte myit dum, shakawn re nna, ya dai ni anhte MIKBC kanu num ni yawng mung Chyum laika hta tsun ai hte maren, nshang hpe n-gun hte kyit nna, lahpum ni hpe lapyin sharawng lu ai kanu, matsan mayan ni hpe lata ladawn nna, kawsi hpang gara hkrum ai ni hpe karum lu ai kanu da, htoi du ai pyengdin zawn nhtoi jahtoi ya lu ai kanu, mare chyinghka hta shakawn ging ai kanu ni tai sa wa ga, ngu nna, nye na dai ning na kanu nhtoi mungga hpe ginchyum hku na ya dai ni nawku hpung masha ni hpe kalang mi bai garan kachyan ai lam re ngu, ya dai ni mungga madat hkam la nga ai nawku hpung masha ni yawng hte tsawra hkum ga ai kanu ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na n gaw n wai ai, tsawra ai shawang myit chyeju gaw tutnawng e alwi nga u ga, grai chyeju kaba sai.